Aidi Lairabi Upang Sudrabi Kungang Masani. Noigi Ahlaman Singna Ayu Mamoy Bakashupamoy. Ibisna, Karishupa Kalunda. To be a sin, you must the Mo Amon labor have said. Ay, you must have to Chaki. Ibisna, Luhong was a quick of Namatam Cray took Siena, Hayona Haidine. Eh, Kaino Haisibo. Even Quena Hunter Agi, Sanupazi Luhong was said. A dog never seen Bilaba. Even more Quagi Lupalis Yankai. I ain't quite an episode. Ibima, Luhong Base, Matam Cray took si Hari ine. Nupa Masado, Mahitam Basidang Loisalaga, Sauna Luhong si Hari ine, Maduda Imasuya Tome. Kaino Ima. I Luhonganina, my ampum no mana Kanga than a Lord Bagansina. Luhong be a token Haisibo, Imabungarbo. Matau Asuna, Karisuto Zatrabi Besna, Mamagi Mayuk Tele Hibagidama, Mamana Besnabu, Angauba lying Nabo Hospital da, Tamzinki. Kaya ni Biman ni Papa Khaliduna. Nangdi, Imabu Tado Krai Luriba. Adudi ako mo yogjarage. Ibungo ko ju pangwa wabire. Hey, karigino nang namu halaisya. Hey, ang ngawi no yumdine. Ay na tanami ba yumdo. Noigi ni noigi. Kangabra. Ibisanagi mamana, masanupi na haizabo wafam, amata tabidana, masanupi bu, amuk hanna, angaw balayeng nabu hospital aduda, tamjin biduna, ot na ibahawraki. Oh, Sese, ngasi hidak saruko. Sese. Ma orisi patram to puthurun he. Oningi bro hangu phajana. Karigino banana guli samja salurse. Doctor. Karigino banana guli samja salurse. Doctor, I bapamde. I see bapame. Magi sigi guli sasing mi amse maya khana ba ene sabta kapsul ko magi sina adana pukala banate mar suicide to gitori se Ibesana masama thanta suicide tongna ba honarakpada hospital adugi doctor aduna mahak angaw banate haiba khanglapadagi hospital gi gari amada ibesna bu mayumda thinba lakhi Yung he yung ugang pang piruko. Yaure Kamo. Laima, ay mga kanaduna ne, noy de lagi laabani. Hey ma, kay no ni Biman nang ngangi duwa. Nati, namaga naraga ay kuy sida lay bahay ba siya? Yan pajada ba masulay ne? Babung, yung duda imana ay amuhan na jagan gani hayab thazadre. Aduna yaragadi matam kara khatang. Babung, abis na se nuni tang lehen birasiba. Mama na su yam ole haybani. Eh, law Bima, sidang talo.
Hima, ibesna nangdi ahingsida kadawraba. Ine, yaragadi ay yumsida nong nini katang layjageba. Ay budi kaisu kaidiye. Namada paw amtang pigige. Namada phone tawge ko. Icanupina changjabam leitrabam matamdane aigide heta changau ai chingmoirong nagaramdagini kaijingon kaubuda khangdaba leipote Mi leibro? Ima? Mi leibro? haima bema nangdi kaidawre ahing sida Ima, aigi sangjafam amata leitre. Aina sangjanaba haijarubada aibu chignabadagi aibu kananasu sangjafam bibidre. Aibu kangbiba imagi yumda matam kara leijagi haina laksabani. Icanupi nangna lainingba matam leiru lao imagi nakta lao leiru si lao changasi lao lao Asumna ibesana hospital dagi chenthoroklaba matung kanana sumhapu sangjafam pidraba matamda hana hospital da laiminarambi singmi nupi amana mahapu sangjafam piduna makhoi ani laiminaki. Ima, ay amu thokige. Chaluro nangna nupadugi leibam thibadane imadi thabak simmanina yawo ngamdre namabu saunuko Kaidobai saugodoino ima. Aina sangjafam lairaktrabada imana aibu yumsida sangjafam bibibase masimu penba leitre ima. Adudi ay amu chalokige ima. Chaluro Ibesana saningai thaningai leitabada natana manibu mafam kadaida leibage haina thirakpada selgi mathau yamna tabana maram oiraga lambida magi khangna sanaba thengnaba singdagi selgi mateng niba horakhi. Asumna ibesanabu senbiraga luhongba ngamlaroi haiduna hundokpiramba manigi mamanaba tombaga nongma lambida itha thajarudana thengnakhi. Tatumba. Tatumba. Ay tamanido thirakpa yam kuirabani. Adu tatumba. Ay magamda unahanbiuba. Ibesana ai sunoini paw loi tare yam nangaite nangi mating su yam pangningi adubu na khoini unambadi ai ngamaro Hoi. Mana aibu unadana balot kiborangani. Mana laulam tawramadagi ngasidi angaubi yam leitrabi amagumna khoisa satuna delibani. Ai mabu amutangdi unaduna wari sanabadi pame. madu itholaroi besana magi wakan tado madi mapana mafam amada laitam mathakre aingona pawbu khanglamdi Tatumba. Ay ware. Ay kari tawgodamno khangdre. Adu tatumba karigumba mabu thengnaramadi. Ay
ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧ ꯌꯥꯏ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ 이베마 낭부 이베스나 나트라네 마니 쿠라 낭부나 사주 얌나 속타는 우레 그이도르게 낭부 이베마 쿠라 이마나 이부 윰나 상간데 이따이 마먹나보 아듬나 따오르바 ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ 이베마 ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯒꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ